My people, yes, we don come again. No be small matter on top this case. Mohbad case matter, eh? Hey, I no know how this matter go take get justice, because the people wey even be say dem dey fight for this particular justice, make we ask ourselves, these people, dem dey really fight for justice for Mohbad? For this video wey I do so, una go listen to wetin Karimo gat to talk, because she don come outside again, come expose some people, of which Mama Mohbad name make dey there o, my people. E don talk the history of Mama Mohbad for this particular justice for Mohbad. Mama Mohbad na person wey be say una know how e take happen. Una know how the whole thing take happen, my people. For those of us wey be say we stand gidigba for justice for Mohbad, Mama Mohbad na person wey e be say e no stand up with Mohbad right from time. Na only Papa Mohbad na im dey for there. But that woman just come, e no even know wetin dey happen. Wetin Wunmi dey tell am, she dey buy everything wey e be say Wunmi dey tell am. She dey buy everything. Wunmi say na pikin get pikin o, you say yes o. Then you no even reason wetin happen. Una know say somebody don first come outside come talk say the particular day wey e be say Mohbad kpai, say Mama Mohbad know about am. Say the Mama Mohbad dey the house. Mama Mohbad know everything wey e be say e happen to Mohbad, even before Papa Mohbad come know about am. And una make una no forget say when Papa Mohbad and Mama Mohbad dey inside the boat wey e say dem dey take go for Mohbad house, na Mama Mohbad im dey talk say dem dey call. Wunmi dey call Mama Mohbad. No be im wey be Papa Mohbad o, wey be say im with Mohbad na dem start from beginning. Na Papa Mohbad na im Wunmi know at the very first time when e know Mohbad. So why e come be say e come divert, come dey call Mama Mohbad instead of Papa Mohbad? My people, for this video, una go hear all wetin happen and how Karimo take expose Mama Mohbad and how e take dey blame Mama Mohbad for pikin. When e talk say Mohbad, Leo na im pikin, na im grandson, e go take care of am, e go do this one. When they ask am, wetin you dey do with Wunmi? Mama Mohbad talk say im dey take care of im grandson. My people, this Mohbad case e long well well. E dey very painful say Mohbad come out from home wey e be say family no love. No love. Everybody dey fight for money. Everybody dey fight for their own pocket. Dey fight for their own pocket. Selfishness, greed, all. Name it. E dey on top this Mohbad people family. Na the main reason why dem no dey quick get justice be that, because of greed. My people, una go listen to wetin Karimo talk. Karimo give Mama Mohbad gbas gbos. E give am woto woto, even the Wunmi. E drag Wunmi join the matter. E drag am join the matter. Una know say na on the 30th na im dem go go for coroner inquest, and dem send Karimo letter to appear for coroner inquest, make she herself come talk wetin she know about the kpaing of Mohbad, because una remember say she talk am say dem dey give Mohbad medicine, of which Papa Mohbad still talk for court the first time when dem go for coroner inquest. Papa Mohbad say dem dey put, say Wunmi dey put substance for im pikin food, noodles, Indomie wey e go cook for am. E go come put those things, e go come dey make im pikin dey sleep. Sleep ooo! E no go even know say Wunmi don comot for house and everything. Na the main reason why the man dey stand up say im need DNA test for the pikin, because Wunmi waka kurukere waka even when Mohbad still dey alive. So e no believe say, e no get 100% believe say that pikin wey e be say Wunmi born for Mohbad, say na their grandchild. Na the main reason why Papa Mohbad up till now e still dey stand on the ground say Wunmi must to do DNA test. Hey, my people, make una listen to wetin Karimo talk. Ìjẹ̀bú lẹ ti gbé mi wá fún ìyá bàbá mi. Ara mi ò yá. Lọ gbé mi lọ síbi tó ti máa tọ́jú mi. Òkèlè dẹ̀ jábọ́ láti inú irun mi, ó jábọ́. Kí bàbá mi dẹ̀ bẹ̀rẹ̀ mọ́ kiri, òkèlè pòórá. Wọ́n wá dá ifá, wọn ifá yẹn sọ pé ta ló wá kí yín ní dédé aago 1 ọ̀sán lánàá tó gbé ọmọ yìí? Ta ló wá kí yín ní dédé aago 1 ọ̀sán tẹ̀ ń ṣọ́ra fọ́mọ yìí lọ́wọ́ lọ́sàn-án tó kí yín, tó gbé ọmọ yìí? Ta lẹni náà tó wá kí yín níjẹ̀bú? Wọ́n bí yín, wọ́n bí ìyá Wùnmí, wọ́n bí yín question yẹn àbí wọ́n bí yín? Ẹni tó gbé ọmọ yìí ní déédéé aago 1 ọ̀sán lásìkò tẹ̀ ń ṣọ́ra fọ́mọ yìí lọ́wọ́ níjẹ̀bú, ta lẹni náà tó wá kí yín tó gbé ọmọ yìí? Ibẹ̀ ni mo ti kọ sí o. Ibẹ̀ ni mo ti kù sí tó ti bẹ̀rẹ̀ sí ní tọ́jú mi. Ẹgbẹ́ ẹ̀jẹ̀ mi ń gbẹ, ẹ̀jẹ̀ mi ń gbẹ. Tipẹ́ ni mi ti rán yín. Mi ì rán yín tipẹ́tipẹ́ rárá rárá. Ẹ̀yin Kotonu, ewé àtúbọ̀ máa jẹ́ o. Fún gbogbo jáwéjáwé, kò ń ṣe Kotonu nìkan. Fún gbogbo jáwéjáwé, gbogbo wẹ́gbòwẹ́gbò jákèjádò àgbáyé, ewé á máa já fún yín, á máa jẹ́ fún yín. You can say, ṣebí you are a Christian. Ìwọ ló dẹ̀ mọ̀ yẹn o. Gbogbo jáwéjáwé, gbogbo wẹ́gbòwẹ́gbò, á máa júṣe fún yín. Àṣẹ Èdùmàrè. Ìyẹn dẹ̀ lọ bẹ́ẹ̀. Ká ní pé bóyá ká ní pé mi tiẹ̀ mú ìyá Wùnmí wá sí Amẹ́ríkà, ìyá Wùnmí ò ní enter family bàbá mi bí ìyá Wùnmí ṣe enter family bàbá mi. Because you don't have any relationship with these people. They don't know you. They know you long time ago. And they know you pé tí ìyá Wùnmí bá sọ pé òjò rọ̀, ẹ wò ta dáadáa. Ẹ jẹ́ kó mi òjò yẹn kó kán sí yín lára kẹ́ tó bọ́ta. That is whom they know you for. Táwa wàá jẹ̀sán ìyá ẹ̀. Táwa ó tá fà sókè tó yí dé borí gbogbo involvement ẹ nínú gbogbo nǹkan tó wà lẹ́yìn. Inside ọ̀dọ̀ wọn tẹ́lẹ̀, wàá jẹ ìyá ẹ̀, wàá bẹ̀rù ẹ̀ níbodè. Táwa àfi tí orí mi bá jẹ́ orí ìyá, ìwọ táwa náà ò ní ṣí ẹ̀sìn, wàá ṣẹ̀sìn gbangba, wàá ṣe ti kọ̀rọ̀, wàá ṣe ti ilé ọkọ pàápàá. Táwa gbogbo bó ṣe ń chat Wùnmí, gbogbo bí Wùnmí ṣe ń send message sí ẹ, last born mi bàbá mi ni mo sọ yẹn o. Last born bàbá mi, Ẹ̀tìmà, Ẹ̀tìmà, ṣé orí fóònù wọn ni wọ́n sọ story yẹn náà fún mi ni? Mo dẹ̀ confide nínú ẹ̀ Wùnmí. Ó record mi, ó gbé lọ fún àwọn ẹni yẹn ni ò sọ story yẹn fún wọn. Ṣùgbọ́n torí mo confide nínú ẹ̀, mo sọ fún ẹ, ó wá record mi, ó wá gbé lọ fún wọn. 10 years in America today, àwọn tó mú mi wọ America mi ì lè pè wọ́n. Torí àtiwọ́, àti ìyá Wùnmí, àti táwa, ẹ ti bayé jẹ́, ẹ ti bọ̀nà jẹ́. I can't call them today and tell them thank you. But ọ̀run á bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ wọn. Ọ̀run á bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ wọn. Because gbogbo bó ṣe ń dùn tó ń dán fún mi lẹ́yìn Ọlọ́run ọba tó dá mi, kò Òrìṣà kúnlẹ̀bọ kékeré ni wọ́n ń pè wọ́n. Òrìṣà kékeré ni wọ́n ń pè àwọn ènìyàn.